Gana, buksan natin, be. Buksan natin naman yan. Ah, nagana, laruan si Bibi, oh. Dami, bay. Ala. Beli uban, be. Ala, beli na tanan. Kana. Beli tanan. Alay. Beli na, be. Yan, may dal, oh, dal. Sakay sa bike, oh. Ang cute. Ang cute, dami laruan si baby, oh, bigay ni tita, oh. Ala, ang dami, oy. Brum. Ito pa, be, oh. Hala, daghana mo na, be, kasama na, be. Daghana, be, oy, daghana, regalo si Inday, oy. Ito pa, oh, daghana, oy, regalo si Inday, boy. Puno banday. Daghana, yawa, oy. Nagregalo si Bibi, oh. Dami, oh. Dami, ay. Regalo niya, ang ganda. Ganda, Bibi, Kung naman pakialaman na, sa kanya yan. Naglalaro-laro siya. Laro lang. Pasok tayo, upo lang tayo. Yung balloons. Ano yung balloons yun? Kina James. Ate Vic, Ilan ba sila? lang po eh. Apat ito. Yun, balloons si James.